Diolch ni wedi. Diolch yn y ti o Dduw am gyfle arall i ddod i'th di ac i ni yn cyflwyno'n hamser i'th ofal di ac yn gofyn i ti i bresynoli dy hun yn ein plith ac byddi di'n tywallt ysbryd arnom ac y byddwn ni yn cael gweld gwaith o ddifri. Tyrd felly trwy gyrha i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch ni ddechrau trwy ganu'r emyn rhif 85, tyred arglwydd tyrd yn fian, dim ni'n boddio dan y ne, dim ond ti a ddeil fy ysbryd gwan llyddedig yn ei le. 85 gwn i sefyll uwch ni. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Bydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal ar nos Iau Mawrth y 15fed. Fydd yn hoedfa nesaf pnawn sydd ym hanner awr 3. Wrth ni gymryd y casgliad gen i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 305, 305.
darlleniad o'r Efengyl yn ôl Luc, pennod 19, ac yn dechrau'n yr adnod gyntaf. Luc, pennod 19. Ar Iesu aeth I mewn ac aeth trwy Jericho, ac wele ŵr a elwyd wrth ei enw Zaccheus, ac fe oedd ben publican, a hwn oedd gyfoethog. Ac yr oedd fe'n ceisio gweled yr Iesu pwy ydoedd, ac ni allai gan y dyrfa am ei fod yn fychan o gorffolaeth, ac fe aredodd o'r blaen ac a ddringodd I sycamorwydden, fel y gallai weled ef o blegyd yr oedd fe I ddyfod y ffordd honno. A phan ddaeth yr Iesu i'r lle, fe adrychodd I fyny ac a canfu ef ac a ddywedodd wrtho, Zaccheus, disgyn ar frys, canis rhaid I mi heddiw aros yn dy di. Ac fe a ddisgynodd ar frys ac a'i derbyniodd ef yn llawen. A phan welsant grwgnach a wneithant oll gan ddywedyd, fyned ohono ef I mewn I letia a dŵr pechaderus. A Zaccheus a safodd ac a ddywedodd wrth yr arglwydd, wele hanner fyna o arglwydd yr ydwyf yn ei roddi i'r tlodion, ac os dygais ddim o'r eiddo neb trwy gam achwyn, yr ydwyf yn ei dalu ar ei bedwerydd. Ar Iesu a ddywedodd wrtho, heddiw y daeth iachawdwriaeth i'r tŷ hwn, oherwydd ei fod yntau yn fab I Abraham. Cynnes mab y dyn a daeth I geisio, ac I gadw yr hyn a gollasid. Bydd y bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn I ti unwaith eto Dduw am gyfle arall I ddod ger dyfron, ac I ni yn diolch ein bod yn dod, nid yn ein hymdrechion ni'n hunan, I ni'n dod trwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Trwy yr hyn, a wnaeth ef yn llwyr, yn unig, na'r unig obeth sydd gyda ni, yw trwy fywyd a marwolaeth ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Bob rhan ohono o Dduw, pob rhan o'i fywyd, bob rhan o dragwyddoldeb I ni'n mynd yn ôl cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen o Dduw. I ni'n gwybod mai oherwydd y cynllun a gafodd I drefnu yn rhagwyddoldeb, mae dyna'r unig rheswm I ni yn gallu dod ger dyfron. Ac yna o Dduw wrth iddo ddod yn ifydd i'r byd yma, ac iddo gyflawni'r hyn oll oedd yn rhaid iddo ein mwyn ni. Ac yna o Dduw I brofi ei fuddugoliaeth dros pecho, dros yr un drwg, dros marwolaeth, iddo atgyfodi o'r bedd ar y trydydd dydd. Ac felly o Dduw I ni yn gallu dod yn ei enw ef, gan nad oes gobaith arall, gan dim un ffordd arall I gyrraedd y nefoedd, dim un ffordd arall I cael cymdeithas ar Duw byw. Dim ond trwy Iesu Grist o Dduw I ni yn meddwl am y byd yma sydd wedi creu cymaint o grefyddau a damcaniaethau, creu gymaint o ffyrdd y maent yn credu fydd yn ddigonol iddynt gyrraedd y nefoedd, ac eto Dduw gwag a dall yw'r cyfan. Ac felly o Dduw I ni yn gweddio y byddi di yn dod ac yn gweithio yn ein plith yma ac yn gweithio yn ein gwlad, yn gweithio yn ein byd ni unwaith eto, byddwn ni'n cael clywed am ymweliadau ar hyd a lled o wlad ac ar hyd a lled y byd. Ni'n cyflwyno'r llefydd hynny, ni'n ymwybodol ohonynt o Dduw lle mae dy air yn cael ei bregethu'n ffyddlon. Ni'n gofyn I ti gyfarfod a hwy hefyd o Dduw a'r tywydd gwael yma wedi bod, a falle o Dduw rhai ddim yn gallu mynychu'r cwrdd, ond o Dduw I ni yn gweddio am rhywrai fydd yn gallu mynychu, rhywrai am y tro cyntaf efallai, neu fel I ni'n cofio clywed am Spurgeon yn dod I oedfa tra'n ifanc yng nghanol yr eira mawr, ac o Dduw I ti I gyffwrdd ef. Felly o Dduw I ni'n gweddio byddwn ni'n cael gweld rhywrai felly yma ac ar hyd y wlad, a byddwn ni'n cael clywed heno yma am rai sydd wedi dod i'r oedfa efallai am y tro cyntaf, ac yno wedi credu hefyd trwy dy ras di. O Dduw, rwy ti yn abal I ddenu pobl trwy dy ras anorchfygol, ac felly'n gofyn o Dduw y bydd y ras ar waith unwaith eto, bydd yn tynnu y neidiau ata ti dy hun. I ni'n gweddio hynny hefyd am yr oedfa hon a'r rhai sydd yma'n barod, a'r rhai efallai sydd heb bwyso arna ti. Ni'n gweddio bydd y ras di ar waith, a bydd ysbryd di yn arwain ei llwybrau tuag at droed y groes. O Dduw, I ni yn gofyn I ti wneud y pethau hyn. I ni'n gweld y siliau yn mynd heibio, y blynyddoedd yn hedfan heibio, ac diwedd ein hamser ni ar y ddaear yn prysur agosau.
Ac felly o Dduw, i ni'n gweddio bydde di yn trigarhau wrthym ni yma, byddwn ni'n cael gweld y ffordd yr wyt ti yn gweithio ac yn rhoi rhodd o ffydd a chybol. Felly o Dduw tyrd, trigarhau wrthym ni, bendithio ni nawr yn ein hoedfa yma, gweddill y dydd yma a paratoi ni ar gyfer wythnos i dy wasanaethu di, a bydde di'n unerthu ni fod yr hyn y dylsem fod. Ni yn gofyn i ti'n ddiogelu ni hefyd rhag ymysodiadau'r un drwg. I ni'n gwybod o Dduw ei fod e wrthi dydd a nos yn ceisio rhwystro yr hyn sydd ohono ti. Ac felly o Dduw, i ni'n gofyn i ti gadw i ffwrdd i rhwystro fe rhag iddo fe ddod a'i ymysodiadau ffyrnig. I ni'n gweddio bydd ei bigellau tanllid ef yn cael ei rhwystro rhag achosi unrhyw niwed. Ac o Dduw, y bydd y air di yn cael yr hyddid i gael ei chyhoeddi ac y bydd yn cael dwy'n ffrwyth. Ac mae ti fydd yn cael y mawl a'r clod. Felly o Dduw, tywallt ysbryd arnom, gad i bob yr un ohonom deimlod agos-atrwyd y bresenoldeb yma yn ein plith. Bendithia ni nawr, i ni'n gofyn hyn o'r trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch ni ganu emyn rhif 524, 524, pechadur wyf o arglwydd sy'n curo wrth y ddor, erioed mae dy drigaredd i ddiwedd i mi'n stor. 524, gewn ni sefyll i'w chanu.
Byddai'n testyn o Lyc penod 19 ac adnod 9. Lyc 19 ar 9fed adnod. Ar Iesu ddywedodd wrtho, heddiw y daeth iachawdwriaeth i'r tŷ hwn, oherwydd ei fod yntau yn fab i Abram. Nawr, hyn sydd yn wir, does gan neb achos i ddweud nad oes gobaith iddynt hwy. Mi'n siŵr bydd yna rhai falle fydd yn mynychu oedfaon ar hyd a lled o wlad ac wedi bod ac fe fydd yna rai fydd yn dod i oedfa efallai'n teimlo nad oes gobaith iddynt hwy yn meddwl eu bod nhw wedi pechu gormod ac wedi troi cefn ac felly nad oes gobaith iddynt. Ond trwy gydol yr ysgrythyr, i ni yn darllen a geiriau fel hyn, pwy bynnag, yn cael ei ddefnyddio drwyddi draw. Ac mae hynny fel arfer yn golygu, neu bob tro'n golygu, pob math o bobl. Pob math o amgylchiadau, pob math o bechaduriaid. A dyna beth y mae'r ysgrythyr yn ei ddweud. Ac eto i gyd, mae Satan yn wrthi yn ddyfal trwy'r amser yn ceisio perswadio rhai sydd yn ceisio ac iddynt dod rhywsut i'r ddamcaniaeth yma ei bod nhw yn rhy bechadurus. Bod nhw yn rhy bell, bod nhw yn eithriad i bob rheo. Ei bod nhw, falle yw'r unig rhai, allan nhw feddwl yn bob math o bobl eraill, a maen nhw'n gallu dod i fyny ac rhyw esboniad, wel, allai ddeall pan maen nhw'n gallu dod i gredu, allai ddeall pan maen nhw wedi derbyn maddeuant pechodau, ond nid fi. Ond eto gyd, does dim nunlle yn yr ysgrythyr fydde yn cyfiawnhau y fath ddamcaniaeth. Does gan neb achos i ddweud nad oes gobaith iddynt hwy. Ar ddiwedd y benod blaenorol, y 19fed benod, fi'n darllen y dangoswyd trigaredd at un tlawd. Ac yma ar ddechrau'r benod hon, penod 19, i ni'n darllen am trigaredd at un cyfoethog. A mae bob math allech chi fynd trwy'r ysgrythyr a darllen am amgylchiadau, pob math o bobl, ac fe fyddwch chi'n dod o hyd i ffaith bod yr arglwydd yn gweithio yng nghalonnau pob math o bobl. Adnod 25 o'r benod blaenorol. Caris haws yw i gamel fynd trwy grau'r nodwydd ddur, nag i olidog fyned i mewn i deyrnas dduw. Nawr, be bynnag yw'r ffordd i chi'n dehongli'r adnod hynny, beth mae e bron iawn yn dweud, mae'n agos at amhosibl. Mae e'n anodd iawn dychmygu pobl cyfoethog yn dod i gredu, ac mae hynny'n wir yn diwedd. Does dim llawer pan ych chi'n gweld ac yn edrych yr hanes, i ni'n ddiolchgar yn hanes yr eglwys, i ni'n gallu darllen am rai cyfoethog a ddath i gredu sydd wedi helpu'r achos ac wedi rhoi o'i harian i helpu'r bobl i gyhoeddi'r efengil ac i gynhyrchu llyfrau a beiblau ac yn y blaen. Ond does dim llawer, mae e'n anodd. Mae e'n anodd. Mae'r cyfoethog, allech chi ddweud, ym mhob ystyr y gair, y sawl sydd yn gyfoethog o rannu llwyddiant, bunnau yn ariannol, neu o rannu statws, ac fel arfer, os o statws uchel da chi, yna fe fyddwch chi'n ennill tipyn o arian hefyd, neu o ran poblogrwydd, eich bod chi yn gyfoethog eich poblogrwydd chi, pobl sydd yn llwyddo, meddwl mae nhw sydd yn rheoli eu llwyddiant, ond nid ydy hwnna'n wir pan i chi meddwl am bobl cyfoethog. Mae'n anodd i cyrraedd nhw, i chi meddwl ambell waith, mae hwn wastad wedi rhyfeddu fi, i chi'n clywed am yr eglwysi yma sydd yn cael ei dechrau mewn stadau tai tlawd, treisgar, llawn cysineb, ac yma mae'n bwysig i'n bod ni'n cyrraedd nhw. Ac eto gyd, yma neu cyfoethog hynny, dyna allech chi ddadlau o'r llefydd anoddau i'w cyrraedd. Chi gallu meddwl mynd i ryw le cyfoethog, lot o bobl sydd yn ennill gymaint o arian, i ceir nhw'n grand iawn, popeth ganddyn nhw mae bywyd yn gallu cynnig ar ei gwyliau mor aml as i phosib, ac yna i chi meddwl, sefydlu capel fyna. Byddwch chi'n meddwl bod y gynulleidfa, byddwch chi'n cael cynulleidfa o un y pregethwr, a fedrwch chi perswadio'r cyfoethog i ddod i'r oedfa, y rai llwyddiannus, y rai poblogaidd. Does dim rheswm dyn nhw, maen nhw'n dweud. Dwi wedi llwyddo, ac yn aml iawn mi fydden nhw'n dweud, dwi wedi llwyddo oherwydd fy ngwaith caled i hefyd. Dyna beth sydd yn gwneud i balchder nhw hyd yn fwy troiadwy. Maen nhw'n gallu dweud, wel fe weithiau sy'n galed yn yr ysgol.
Fe wyddau sy'n galed yn y coleg, a dyna pam di cael lot o arian. Wrth gwrs, mae'n rhaid i cael ei genu'n freintiedig, ac mae rhieni nhw'n ennill miliynau, ac mae plant nhw'n cael ac does dim angen iddyn nhw weithio. Ac maen nhw'n fwy erchill i siarad â nhw. Dyn nhw'n gwerthfawrogi dim byd mewn bywyd. Ac felly chi'n edrych ar nhw. Oes modd cyrraedd rheini? Bron iawn amhosibl, byddwch chi'n dweud. Tlawd allech chi gweld, wel ie, a byddai'r cyfoethog yn dweud, wel, dyna i chi. A fydden nhw'n taflu hwn o, na'r unig beth sydd mewn crefydd yw oherwydd bod angen rhywbeth arnoch chi, a maen nhw'n taflu'r pethau meddwl. Wrth gwrs bod angen rhywbeth arno ni. Ond does neb mwy triennus na'r cyfoethog. Dyna i chi sefyllfa erchill i fod yno, i gael yr holl gyfoeth, ac yna i chi feddwl eich bod chi yw'r achos y cyfoeth. A mae'ch gallu chi a'ch ffaith eich bod chi wedi gweithio mor galed a'ch bod chi yn dyrchafu'ch hunain lan i'r cymylau. Pobl poblogaidd o ran personoliaeth, chi'n gweld, mae yna rhywbeth amdanyn nhw. Pam bod nhw'n boblogaidd, dwi ddim yn gwybod. Achos mae yna rhywbeth troiadwy, maen nhw'n gwybod i bod nhw'n boblogaidd. Ac maen nhw'n gwybod bod pawb yn dwlu arnyn nhw. Ac yna, maen nhw'n edrych lawr ar bobl eraill. Ond mae'r rhain, maen nhw'n gyfoethog ym mhob ystyr y gair. A mae trial cyrraedd y pobl poblogaidd. Mae'n trial dod at nhw'n dweud bod nhw'n mynd angen. Maen nhw'n dweud, dim angen dim byd arna i. Mae pawb yn dwlu arna i. Mae pawb yn ngwahoddi i bob math o bethau. A dy'r bobl yma ddim yn gweld eu hangen. Dyna chi'r sefyllfa fwyaf triennus. Dydyn nhw ddim yn gallu gweld eu hangen. Beth yw eu hangen nhw? Mae ganddyn nhw ffrindiau, wrth gwrs, achos bod arian dyn nhw. Maen nhw wedi talu am eu ffrindiau nhw'n dod. Mae ganddyn nhw i'r holl bethau mewn bywyd sydd angen i cartrefu crand, 1, 2, 3 cartref, i ceir mawr, i gwyliau crand. Mae ganddyn nhw bopeth. Maen nhw'n gallu talu'r doctoriaid gorau'r wlad i roi'r feddyginiaeth gorau. Yn y gobeith na fydd dim byd drwg yn digwydd iddyn nhw. Maen nhw'n gallu talu'r cyfan. Beth sydd angen arnyn nhw? Maen nhw'n ddigon bodlon i byd yn ôl y sôn. Pobl hyderus a balch yn aml iawn. Ond ydyw mae'r ysgrythyr yn iawn yn dyw Ond ydyw yn edrych yn amhosibl cyrraedd y cyfoethog. Y tlawd, yr anghennus, yr rhai sydd yn bryderus ac yn ofnus, maen nhw yn byw bob dydd mewn byd o reality, siwr o fod allech chi ddweud. Maen nhw'n gwybod beth yw eu hangen nhw. Maen nhw'n gwybod y peth yna. Ac mae'n ddigon anodd i cyrraedd nhw. Ond i chi meddwl am y cyfoethog, dim syndod bod ni'n darllen fan hyn, canis haws yw i gamel fynd trwy grau'r nodwydd ddir nag i'r golidog fynd i mewn i deyrnas Duw. Mae'n lot haws. Mae e bron yn amhosibl. Ond, mae'r hanes yma'n dangos, nad yw e'n amhosibl. Dyw e ddim yn amhosibl, bod yn ymddangos mor anodd. Achos yma, ni'n cael disgrifiad troedigaeth pechadur, balch, twyllodrus a chyfoethog. Oedd ganddo fe bopeth oedd eisiau. Ac felly mae gyda ni'r adnod fan hyn i brofi, y mae hyd yn oed pobl balch cyfoethog yn gallu cael eu hachub. Mae angen nhw yr un mor fawr a'r anghennus, y tlawd, yr ofnus, y pryderus, be bynnag yw'r geiriau chi eisiau defnyddio. Mae hangen nhw yr union yr un peth. Ac ei fod yn edrych yn amhosibl i ni weld rhain i'n dod i gredu. Pryd oedd y tro diwethaf i ni weld pobl cyfoethog yn dod i'n hoedfawn ni? Pryd i ni wedi gweld y ceir, y Porsche, y BMWs yn dod lawr y lôn, a Rolls Royce? Pryd i ni wedi gweld rhain yn dod? Pa mor aml welwn ni rhaina? Mae'n edrych yn amhosibl. Ond yr hyn i ni'n gweld fan hyn, mae'n bosib. A petawn ni'n pregethu ar yr adnodau chydig ynghynt, byddwn ni'n dweud, mae'n edrych yn amhosibl i'r tlawd hefyd. Ond o leia, byddwn ni'n gwybod bod e'n bosib. Mae'n bosib i bob math o bobl ddod i gredu. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar chwilfrydedd sychus, ac yna ceisio'r Iesu, ac yna yn olaf cadwedigaeth sicr. Yr oes Achais yn byw mewn ardal ysblennydd ac a fyddai'n dod yn fwy ysblennydd. Yr oedd yn un cyfoethog, i ni newydd dweud hynny, adnod 2, ac wel ŵr a elwyd wrth ei enws Achais, ac efe oedd ben publican, a hwn oedd gyfoethog. Ond dyma oedd ei sefyllfa, roedd yr Iddewon yn cysau publicanod, ac yn sicr yr un yma, a oedd yn ben publican.
Achos yr oedden nhw'n casglu trethu. Mae unrhyw un casglu trethu, sneb yn hoffi talu trethu. Ond yn waith, pan ych chi'n goffa talu treth i lywodraeth sydd yn eich gormesu chi. Felly pan ych chi'n talu i wlad, ych chi ddim yn teimlo bod ni'n rhan o'r wlad honno, mae e'n rhywbeth hyd yn oed yn fwy amhleserus. Talu i'r gormeswyr, ac yna, ar ben hynny, yr oedd y publicanod yn codi mwy nag oedd angen. So, felly oedd rhain yn codi treth arnoch chi, ac efallai gormod yn y lle cyntaf, ac nawr mae publicanod yn dod i gasglu'r trethu i'r llywodraeth, ac yn codi mwy arnyn nhw, ac yn gofyn am fwy o arian nag oedd rhaid. Nawr, dwi ddim yn sicr os oes Zaccheus wedi codi llawer mwy nag oedd rhaid. Roedd e wedi codi mwy nag oedd rhaid, ond dydy e ddim yn sicr ei fod wedi codi llawer mwy nag oedd rhaid, yn ôl pan ych chi'n gweld faint oedd e'n talu nôl. Ond i beth sy'n sicr o roedd e wedi codi gormod. Ac nid oedd ei bobl ei hun yn ei barchu, mwy hyd yn oed roedd nhw yn ei gysau. Felly roedd yr Iddewon yn ei gysau e. Adnod 3, ac yr oedd e fe yn ceisio gweled yr Iesu pwy ydoedd, ac ni allai gan y dyrfa am ei fod yn fychan o gorfholaeth. Wel, dyna i chi ddisgrifiad. Yr oedd Zaccheus wedi clywed am yr arglwydd Iesu Grist, ac wedi clywed am ei weithredoedd, ac yn clywed hefyd, bydde wedi clywed hyn, yr oedd yr Iddewon yn casau'r Iesu hefyd. Felly oedd e, falle'n codi galon bod yr Iddewon yn ei gasau fe, ond roedd ganddyn nhw achos i'w gysau ond roedden nhw'n cysau'r Iesu hefyd. Felly falle bod hwnna'n chwarae rhan o'i feddwl. Wel, licen ni weld pwy yw'r Iddew yma, mae'r Iddewon yn ei gysau, yr wyf fi'n Iddew, ac maen nhw'n fy nghysau i, ac dwi'n gallu deall pan maen nhw'n fy nghysau i, ond pam bod nhw'n cysau'r Iesu, ac falle chwilfrydedd felly? Oedd yn awyddus i weld yr un oedd cymaint o sôn amdano, falle, bod e dim ond eisiau gweld beth oedd yn edrych, sut oedd yn edrych. Falle dyna beth oedd yn meddwl, a oedd hwn, oedd e'n ddyn byr, a oedd hwn yn dal, falle mai dyna gyd oedd e, a oedd hwn yn un tal mawr cryf, a beth bynnag o ran ei olwg e. Falle am glywed beth oedd tôn ei lais o fel, bod wedi clywed am yr negeseuon yma, yr athrawieithau yr oedd e wedi bod yn ddysgu, ac nawr yn meddwl, wel, licen ni glywed am ei lais e. Falle am weld beth oedd ymateb y dorf tuag ato. A fydden nhw yn rhoi amser caled iddo fe. Siwr o fod, bob un ohonom wedi bod mewn sefyllfa debyg, torf. Chi wedi bod mewn torf sydd wedi cael ei ymgynnull, ac i chi eisiau gweld beth sy'n digwydd, a chi methu, a chi goffod symud o un ochr i'r llall, a gweld os yna gap yn y dorf. Wel, dyma beth sydd fan hyn, yr oedd Zaccheus yn ddyn byr, doedd e ddim yn gallu gweld dros pennau'r dorf. Bydde ddim rhaid i chi fod yn ofnadw o fyr, na fydde. Yr un taldra efallai a phawb yn ddigon i beri na fedrwch chi weld. Ac felly ond oedd mae wedi cael ei nodi yr oedd e'n fyr. Ac felly doedd e ddim yn gallu gweld dros eu pennau nhw. Ac felly yr oedd e'n goffod gwneud rhywbeth am y peth. Yr oedd e'n gwybod i ba gyfeiriad y bydde'r Iesu yn mynd, ac felly fe ath e i'r man honno. Ac fe welodd e goeden, ac fe benderfynodd e ddringo coeden. Dyna oedd ei chwilfrydedd e. Dyna i gyd oedd e. Dyna gyd mae'r ysgrythyr yn dweud wrthyn ni. Doedd dim lot o ddiddordeb, ond digon o ddiddordeb i weld e. I weld e o leia. Adnod 4, ac fe aredodd o'r blaen ac a ddringodd i sycamorwydden fel y gallai weled ef o blegyd yr oedd e fe i ddyfod y ffordd honno. Dyna gyd sydd wedi digwydd, yma a diddordeb. Ond dyma i chi adnod cyffroes. Nid oedd gwir ddiddordeb a chibol gan Zaccheus, dim ond wedi clywed amdano fe, rhywbeth o chwilfrydedd naturiol, busnesau oedd e. Doedd e ddim yn teimlo i angen. A siwr o fod ddim yn teimlo'n drist am agwedd i gyd wladwyr tuag ato. Ac eto mae'n rhithro i fyny'r goeden, i'w weld. Mae pob un oedfa i ni yn ei gynnal yma, ond nid oes na gyffro. Mi roeddwn i'n meddwl yn yr ystafell cyn dod i fewn, sut oedfa fydd hi heddiw? Ni'n meddwl, sut gynulleidfa fydd hi? Dydyn ni ddim yn fawr o gynulleidfa ar y gorau. Ond gyda'r eira, byddwn ni'n llai, efallai. Ac o'n i'n meddwl, a fydd na ryw rai yma? O'n i'n gwybod. Ond yna nes i feddwl, wel, beth petai'r rhywun yn dod i fewn?
A dyna beth sydd yn gwneud bob un oedfa yn llawn cyffro, hyd yn oed os ych chi ar cynulleidfa lleiaf yn y wlad. A'r effaith lleiaf posibl allech chi gael. Mae dal posib cael un yn dod i mewn, neu un i wrando. Dyna dwedes i'n neweddu am Spurgeon, ond dyna oedd ei droedigeth ef yn cerdded ar y sil i'r capel a'r eira yn dod a methu mynd ymhellach ac yna mynd i oedfa. Gwrando ar bregethwr, doedd ddim yn pregethu'n aml neu ddim yn bregethwr o fri ac yna yn cael ei achub. Ac efallai yn y bore hwnnw, doedd ddim yn disgwyl dim byd rhyfeddol i ddigwydd, ond yna fe ddigwyddodd e. Ac efallai gall unigolyn gerdded heibio, sawl gwaith, sawl sil yn meddwl beth am fynd i mewn, ond ddim yn dod i mewn. Ond yna ar y diwrnod hwn, neu rhyw sil arall, yn dod, efallai un wedi clywed am yr oedfa, ac yn meddwl, o fe a fi rhyw bryd. Efallai dyna be gewn ni. Rhyw fath o chwilfrydedd. Mae yna rhai pobl yn dod i oedfa, o dim ond mwyn busnesau, ond oes na. Mae yna rhai pobl yn neud yna. Yn dod nid i o reidrwydd o addoli, mai dyna falle bod nhw'n dweud i bod nhw'n neud, ond dod i weld sut fath o oedfa fydd e, sut bregethwr yw e, be mae'n edrych, sut mae'n swndio, ac maen nhw'n dod nid i addoli, ond dod i osod i trwy'n bach mewn i'r busnes pobl eraill. A chi'n gweld, mae rai pobl yn neud mewn Capel y Rhath lled o wlad. Maen nhw'n dod i'r oedfa, ac chi'n meddwl, a ydych chi wedi dod i addoli, neu a ydych chi dim ond yn dod i weld beth sy'n mynd ymlaen yna. Ond falle mae dyna beth yw, dyna beth oedd Zaccheus wedi wneud. Yr oedd doedd dim bwriad gan Zaccheus i addoli Crist. Yr oedd dim ond yn dringo'r goeden mwyn gweld Iesu Grist, mwyn chwilfrydedd naturiol. Dyna i gyd oedd e. Ond nid oes na rai yn dod i'r oedfa i wawdio. Dwi'n cofio clywed hanes tystiolaeth fy nhad yn dweud pan oedd yn y coleg diwynyddol, ac yn mynd yna, mynd i gwrgweddi mwyn gwrando ac efallai mwyn gwawdio neu wneud hwyl. Ond be glywodd nhw'n gweddio amdano fe? Ac yna o hwnna'n ysgwyd un. Fe all rhywun ddod i'r oedfa mwyn i'n gwawdio, mwyn gwneud hwyl am ein pennau ni, mwyn dod mewn i gapel mor fawr â hon, ond beth yn y byd i chi wneud yn cynnal oedfa Gymraeg mewn capel mor fawr a chynulleidfa mor fach? Pam yn y byd i chi wneud e? A beth nhw'n meddwl, dwi'n mynd i ddod i cael lot o hwyl. Beth am dod i'n cwrgweddi chi i weld cynlled? Ac yn meddwl, ni'n mynd i cael lot o hwyl i weld pa mor fach ac mor diobaith yw yr ymdrech i chi'n ei wneud. Ac efallai mae dyna pam. Chi'n gwybod beth? Bydda hwnna'n hyfryd. Petai rhywun yn dod i wawdio ni. Ond yn dod i mewn, o leia fydda nhw'n clywed. Beth oedd Zaccheus yn neud? Falle roedd yn meddwl, mae yna iddew fan hyn, ac dwi'n gobeithio bod e'n edrych yn olwg a hanner, a gobeithio wneud yr iddewon roi amser caled iddo fe fel mae'n roed i fi. Falle mai dyna beth oedd e. Falle bod yna rhai yn dod mwyn cael llety garwch. Maen nhw wedi clywed amdano ni. Meddwl bod ni'n garedig, rhoi bwyd, ac yn dod i'r oedfa, achos maen nhw'n gwybod falle gewn nhw gino, falle gewn nhw te, falle gewn nhw rhywbeth i fynd gatre. Dyna ofnadw mae'r rhai yn dweud. Chi ddim yn dod am yr rheswm iawn. Dwi'n ame ambell waith os ydy'r rheina erioed wedi deall ar y fengil. Os yn dweud i chi'n dod am yr rheswm anghywir, pa feibl mae'r rheini'n darllen, dydw i ddim yn gwybod. Achos dyma beth ni'n gweld fan hyn. Oes ots! Pam mae rhywun yn dod? Os ydyn nhw'n dod i wneud hwyl am ein pennau ni ac yn meddwl, drwchwch ar eich oedfa diflas, i chi'n canu emynau sydd wedi cael ei ysgrifennu cannoedd o flynyddoedd yn ôl, darllen yr ysgrythur William Morgan, cyfieithiad William Morgan, beth yn y byd i chi'n wneud? Pregeth 50 munud, ambell waith 55 munud, dyna i chi erchill yn eistedd na'r pnawn sil pan allech chi fod gartre'n cysgu, yn enwedig ar ddwrnod oer am yr eira lawr, beth i chi'n neud? A maen nhw'n meddwl, dyna i chi hyrt, a falle maen nhw'n dod mewn i wawdio. Oes ots pan mae rhywun yn dod? Oes ots pan mae rhywun yn dod i'r oedfa? Dyma hefyd rhyfeddod cyffro y we, ac mae hwnna'n help. Dwi'n meddwl bod hwnna'n rhoi rhyw galondid. Chi'n meddwl am capeli cyn amser y we, pobl yn paratoi pregeth, gweithio'n galed amdano fe trwy'r wythnos ac yn ei phregethu hi, a dyna fe wedyn ni. Dyna fe.
Os da 3 oedd yn yr oedfa, 3 fydde wedi chlywed i. A gweithio'n galed ar gyfer y 3. Ond i ni heddi, ni'n gallu pregethu ac ni'n gallu cael yr hwb yna i feddwl bod ni'n gynulleidfa mor fach. O leia, mae yna potensial, bod yna bosibilrwydd i'r rhai sydd yn ymuno gyda ni nawr, ac hefyd, beth sy'n neud yn fwy anhygoel, sdim rhaid i chi wrando'n fyw nagos. Chi gallu gwrando fori, wythnos nesaf, ar eich gwyliau, chi gallu gwrando unrhyw bryd. A dyna chi'r cyffro, a cyffro i pregethu, mae'n hwb, ond diw mae'n help, achos i chi meddwl, a wedyn, i chi meddwl am yr rhai sydd yn gwrando ar y we, falle bydd yna rai yn ymuno gyda ni ac yn dod o ran chwilfrydau. Dwi wedi meddwl hyn yn aml iawn, efallai cydweithwyr, achos bob diwrnod, achos dwi'n dysgu ymarfer corff yn yr ysgol, dwi'n gwisgo tracwisg. Dwi'n edrych yn gwbl wahanol i beth dwi'n neud ar y sil. Mae gen i trwsus tracwisg, mae gen i top Cymru fel arfer, mae gen i siaced arall, gen i chwiban o'n fy ngwddwg i, a dwi'n edrych yn gwbl wahanol. A dwi'n siŵr falle fydda rai eisiau dod ar y we, meddwl, beth yn y byd mae hwnna'n edrych mewn siwt? So nhw wedi gweld fi mewn dillad felly ers amser hir, achos dwi'n nawr yn seiclo ar ysgol, dwi'n dysgu chwaraeon ac yn y blaen bob dydd, ac yn meddwl, wel, mae rhaid i fi wisgo tracwisg, ac felly byddwn yn meddwl, ai dyna, oes ots os mae dyna pa maen nhw'n gwrando, os rhywun yn dod i feddwl, neu meddwl, allai ddim dychmygu hwnna yn pregethu, allai ddim, falle mae dyna beth yw falle cymdogion yn meddwl, fe yn pregethu, beth am wrando yn y fer y we, oes ots pa maen nhw'n gwrando ar y we. A dyn ni'n mynd i beirniadu Zaccheus am fynd i fyny'r goeden i edrych ar yr Iesu. Beth bynnag oedd y cymhelliad. Does dim ots. Ond dyna'r cyffro'r we. Fe allai rhywun fod yn dod mwyn ein dal ni mas. Mae hwnna'n bosib. Dwi'n credu bod ni'n dod i'r oes yna. Fydd yna rai pobl yn gwrando ar y we mwyn i ni ddweud rhywbeth sydd yn wleidyddol anghywir. Ac yna yn dod ac yn rhoi cyhuddiad bod ni wedi dweud rhywbeth erchyll yn ôl nhw. Ond chi'n gwybod beth? O leia maen nhw'n gwrando. Ac efallai trwy ras Duw fe ddown nhw gredu trwy ddod i chwilio am rhywbeth i feirniadu. Chymod, mae'n hawdd cuddio tu ôl sgrin ond yw e. Does neb callach i bod wedi gwrando, ond does dim ots. Does dim ots. Beth bynnag y cymhelliad, neu'r diffyg cymhelliad, yr hyn a ddysgwn yn yr adnodau yma yw, y mae'r Iesu yn dangos trigaredd tuag at bob math, hyd yn oed y cyfoethog, hyd yn oed y rhai sydd yn meddwl mae nhw yw'r gorau cymdeithas, y rhai balch, hyd yn oed rheini. Y mae'r Iesu yn trigarhau. Sut bynnag ydw, beth bynnag yr amgylchiadau, beth bynnag y cymhelliad. I ni'n gwybod ta beth y cyfan, i ni'n gwybod hyn, y mae'r cyfan yn ei ddwylo ef sydd wedi trefnu'r cyfan. Chi sydd yma heddiw, gall un, os nad ydych chi'n Gristion, chi'n gwybod beth, allech chi fod wedi dod fan hyn heb gredu eto. Ond fe all un penderfyniad bach traws newid eich bywyd chi. Gall un peth. Chi'n meddwl falle mae digwyddiad bach yw e, ond yn rhagluniaethau Duw mae wedi drefnu ar gyfer achubiaeth eich enaid. Chybod yma, fe all Zaccheus fod wedi penderfynu. Dwi'n fyr, dwi'n methu weld fe ai adre. Ond be nath e? Fe welodd e goeden, fe ddringodd e'r goeden mwyn gweld yr Iesu. Un penderfyniad bach. Gall y goeden ddim bod wedi bod na, falle fe ddim yn gwybod am y goeden. O falle Iesu Grist wedi troi'r chwith neu troi'r dde, bydde ddim wedi weld e. Ac felly mae yna un digwyddiad bach yn ei ragluniaethau sydd yn gallu peri. Ac efallai rhai fan hyn, un digwyddiad, fe all rhywbeth wedi upsetio chi ar y ffordd i'r capel. A mae'r un peth yna sydd ar eich meddwl chi yn drwm ar eich enaid, chi'n tynnu chi lawr. Ond mae'r un peth yna efallai yn ddigon i beri. Bydd yna rhywbeth yn newid. Rhywbeth yn eich agwedd chi. Rhywbeth sy'n peri bod chi'n mynd i wrando am y tro cyntaf erioed. Rhywun sy'n ar y we wedi penderfynu o nhw wedi bwriadu mynd i rywle heddi, ond ddim yn gallu oherwydd yr eira. Ac yna meddwl, ffind nhw pocket nhw, ffeindio cerdyn Capel y Rhath, efallai. Ac yn dod o mas ac yn gweld, mae yna rhyw glic fyna, a rhoi fe ffôn symudol arno fe. Fe na edrych i weld, a mae'r oed o'n fyw, ac mae rhywbeth yn cael ei ddweud sydd yn traws newid ei bywyd nhw. Dyma chi cyffro yr adnodau yma. Dyma un o'r hanner ysgrifau mwy a cyffroes. A chybiaeth pan dod neb yn ei ddisgwyl e.
Un penderfyniad bach sy'n gallu trawsnewid hanes person. Dim bwriad yn y byd. Falle bod chi wedi dod i'r oedfa heb unrhyw fwriad o cael eich cyffwrdd. Mae yna rhywbeth bach yn digwydd. Falle gyda'ch ffôn. Ond nid yw'n bosib yn ystod yr oedfa ffôn, a mae text o neges destun yn dod i fewn. A mae yna rhyw siom gan eich ffrind neu rhywbeth neu gilydd, rhywbeth hyll yn cael ei ddweud. Ac dydyn ni ddim yn argymell defnydd o ffonau symudol mewn oedfa, dwi'n sicr ddim yn licio nhw'n fy marn i hwnna. Ond chi'n bod, falle yn rhagluniaethau Duw, mi fydd hynny'n digwydd. Bod yna rhywbeth yn dod i fyny. A mae hwnna'n ddigon i drawsnewid. Mae e fel y goeden sycamorwydden. Peri chi edrych i fyny, i edrych ar yr Iesu. Pwy o, falle bydd y rhywbeth fydd yn eich gwylltio chi, ac fydd yn meddwl, dyw hwn ddim yn dig, ac yna am ryw reswm, am y tro cyntaf i chi'n gwrando. Dyna'n gobeith ni. Dyna'n gobeith ni. Wel, so byddwn ni mlaen ceisio'r Iesu. Yr hyn sydd yn bwysig, mwy na dim, yw agwedd Iesu Grist tuag atom ni. Dyma beth sy'n bwysig o'r adnodau yma. Ond dyna beth sy'n bwysig am iachawdwriaeth. Yw agwedd yr arglwydd tuag atom ni. Does dim gobeith heb hynny. Yw'r hyn yma'r arglwydd yn ei wneud. Heb ei drigaredd ef, does dim gobeith gan neb. Does dim gobaith gan neb heb drigaredd Crist. Adnod 5. A phan ddaeth yr Iesu i'r lle, fe adrychodd i fyny ac ei canfu ac y ddywedodd wrtho, Zaccheus, disgyn ar frys, canis rhaid i mi heddiw aros yn dy di. Mae'r adnod yna yn anhygoel, ni wedi dewis sawl un testyn fan hyn, mae'r holl 10 adnod yn llawn rhyfeddod. Yr oedd yr Iesu yn gwybod popeth am Zaccheus. Yr oedd yn gwybod popeth am bob dim. Ni'n gwybod hynny. Mae'n holl alluog, mae'n holl wybodus, mae'n holl bresennol. Felly ni'n gwybod hynny. Yr oedd Iesu Grist yn gwybod popeth am yr amgylchiadau yma. Yr oedd yn gwybod popeth oedd yn mynd i ddigwydd. Chi'n gwybod sut mae'n gwybod beth oedd yn mynd i ddigwydd? Fe oedd wedi trefnu'r cyfan. A pryd nath e drefnu'r cyfan? Cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen. Dyna be mae'r ysgrythur wedi ddysgu ni. A mae wedi trefnu yn ei ragluniaethau ef. Pidwch a trial deall hynny. Does dim modd i rai fel ni ddeall. Ond mae'n gwneud perffaith synwyr. Y mae'n amlwg trwy'r ysgrythur a hanes y byd bod hyn yn wir. Ond pidwch a trial deall. Plygwch ac addolwch. A rhyfeddwch. Yr oedd yr arglwydd wedi trefnu'r cyfan gyda'r tad, ac felly roedd e'n gwybod y byddai Zaccheus yno ar yr adeg honno, o rhagluniaeth fawr yn ef. Dyna chi bwnc yw'r rhagluniaeth. Fe drefnodd yr Iesu ei daeth ef yn bwrpasol. Roedd Iesu Grist, cyn llunio'r byd, wedi trefnu y byddai pan oedd e'n mynd trwy Jericho, y byddai daeth gerdded yn mynd heibio'r goeden sycamorwydden. Ac y byddai'r goeden honno yn un digon hawdd i ddyn byr fel Zaccheus i'w ddringo. Yr oedd wedi trefnu hyd yn oed y brigau isel i fod yn y man ar lle. Achos petai'r brigau di bod y rhy uchel, ni fyddai Zaccheus wedi gallu dringo i fyny hyd yn oed. Ac felly dyma yw'r rhagluniad. Mae'n mynd i'r manylun pellaf. Mae'n mynd i'r un mwyaf manwl. Mae wedi trefnu y daeth gerdded. Mae wedi trefnu bydd Zaccheus methu gweld. Mae wedi trefnu bydd Zaccheus yn mynd i fyny sycamorwydden. Mae wedi trefnu sut goeden oedd hi. A fyddai'n gallu dringo'r goeden. Ac ar ben hynny, dyna chi sioc gafodd Zaccheus. Pan welodd a glywodd e'r Iesu yn ei alw e. Ond sylwch, doedd yr Iesu ddim wedi dweud, hei ti i fyny'r goeden. Dim dyna beth wedodd e. Gallwch chi ddarllen yr adnod to. A phan ddaeth yr Iesu i'r lle, fe adrychodd i fyny ac ei canfu ef ac a ddywedodd wrtho, Zaccheus, disgyn ar y frys, canis rhaid i mi heddiw aros yn dy di. Mae e'n ei alw e yn ôl ei enw. A dychmygwch y sioc, yr oedd Zaccheus yn ddim yn meddwl bod neb yn gwybod amdano fe, a doedd e ddim yn ddyn poblogaidd iawn, ac felly bydde fe'n meddwl pa siawns fydd na i'r gŵr yma, hyd yn oed sylwi arno, heb sôn am ei alw e yn ôl ei enw. Doedden nhw ddim wedi cyfarfod cyn hyn. Sut oedd hyn yn bosib? I ni'n gwybod, na fydde Zaccheus yn gwybod, ond i ni'n gwybod sut. I ni'n gwybod fod yr Iesu yn holl alluog,
Holl wybodus. Mae'n gwybod y cyfan. Ond dwi'n siŵr mi fydde hyn wedi mynd yn syth i'w enaid. Yr eiliad honno mi fydde Zaccheus yn gwybod y mae hwn yn nabod fe enw. Mae yna rhywbeth rhyfedd. Mi fydde presenoldeb yr Iesu wedi bod mor amlwg yno yn syth. Allwch chi weld fan hyn bod yr ysbryd ar waith. Chyma Eseia 43 adnod 1, gelwais di erbyn dy enw eiddo fi ydwyt. Ond nid yw e'n rhywbeth personol. Mae fan hyn, mae'r Iesu yn ei enwi fe. Fel pan i ni'n darllen am gyfnodau o fendid mewn oedfaon ac gwrando'r tystiolaethau pobl, maen nhw mewn oedfa ac maen nhw yn dod efallai heb unrhyw fwriad ac yna mae presenoldeb yr arglwydd mor real y mae e fel petai'r pregethwr yn siarad â nhw. Neb arall. Bron iawn mae e fel petai does neb arall yn yr oedfa ond nhw. A fo bob un manylun yn berthnasol iddyn nhw. Sut mae hynny'n bosib? Na'r un ffordd fan hyn. A mae e'n siarad gyda chi. Mae'r adnod hon yn llawn o ras. Mae Crist yn galw arno fe. Nid y Zaccheus ar Iesu Grist. Iesu Grist sy'n galw arno fe. Mae Crist yn edrych i fyny ato. A mae Crist yn galw ei enw. Does dim lle yma yn yr adnodau yma i weithredoedd nag oes. Nid oedd yn ddibynnol ar Zaccheus yn ceisio dyw iachawdwriaeth fan hyn yn ddim byd i'n neud â Zaccheus. Dim ar ei weithredoedd achos oedd ei weithredoedd yn rhai oedd pobl yn ei wawdio ac yn ei gysau ac yn ei gyhuddo o ddwyn. Doedd dim hyd yn oed i geisio fe'n dod mewn i'r chwarae fan hyn. Mae'r cyfan o ras. Trigaredd Iesu Grist yw sail pob dim. Diwedd yr hanes rhaid oedd iddo aros yn ei dŷ. Dyna be mae'r Iesu'n dweud. Mae'r rhaid i mi aros yn y dŷ. Nid oedd hyn mwyn cyfleistra ar Iesu. Yr oedd y cyfan lles enaid Zaccheus. Mae'r Iesu yn edrych i fyny ac yn ei Zaccheus tir lawr. Mae'r rhaid i fi aros yn y dŷ. Dy fwyn dŷ. Nid achos dwi wedi blino. Nid achos mae angen pryd o fwyd arno i. Dy fwyn di. Oherwydd y byddai yn derbyn iachawdwriaeth ar enaid. I ni'n gweld adnod 10. Cynnes mab y dyn a ddaeth i geisio ac i gadw ar hyn a gollasid. Dyna i chi beth sy'n digwydd fan hyn. Mae'n edrych i fyny'r goeden. Mae'n gweld Zaccheus. Mae'n dweud Zaccheus tir lawr. Mi rwy ti'n mynd i cael dachub. Dwi eisiau dod i dy gartre di. Achos heddi, mi rwy ti'n mynd i ddod i gredu. Tir lawr, tir ar frys. A dyna wnaeth yr Iesu daeth trwy Jericho, daeth yn gwybod y byddai Zaccheus yna. Nid digwyddiad ar hap yw hyn, does y fath beth yn bodoli. Beth bynnag eich cefndir, beth bynnag eich pechod, y mae gras Iesu Grist uwch y cyfan. Sylwch nid oedd opsiwn fan hyn chwaith. Ni ddywedodd yr Iesu, wel, os yw yn gyfleus gyda ti, Zaccheus, os gen ti amser yn dy ddiwrnod prysur i wrando ar hyn sydd gen i gynnig i ti, dwi ddim yn rhoi opsiwn iddo fe. Dwi'n dweud dim byd o'r fath, dywedodd, tir dar frys. Tir dar frys. Efallai'ch bo chi yma heddi, neu efallai'r rhai sydd yn gwrando ar y we. Efallai'ch bo chi'n brysur iawn yn eich bywyd, efallai llawn cynlluniau, efallai trefnu rhywbeth ar gyfer heno neu wythnos nesaf, efallai trefnu mynd ar wyliau. Ond yr hyn sydd yn rhyfeddol pan mae'r ysbryd glân ar waith, pan mae e'n dod ac yn cyffwrdd ar enaid, pan mae e'n dod ac yn sibrwd eich enw, pan mae e'n dweud deffrwch, o'ch trwmgws, eisteddwch i fyny, edrychwch, gwrandewch. Dyna beth ni'n dymuno, dyna beth yw'n gweddi ni bob sydd yw bydd yr ysbryd glân yn dod ac yn rhoi ysgwyd fach i rywun. Ac yn eich deffro chi, ac yn eich mynnu bod chi'n gwrando. A bod e'n dweud mae gen i rhywbeth pwysig i'w ddweud wrthych. Heddiw yr wyf am ddod atoch am gynnig iachawdwriaeth tragwyddol i chi. Heddiw yw'r diwrnod yr wyf wedi trefnu cynllunio'r byd, yr wyf ti mynd i gredu. Dyna'r hanes fan hyn. Doedd Zaccheus ddim hyd yn oed yn meddwl byddai'n dod yn Gristion. Pan ddeffrodd yn y bore, doedd e ddim yn disgwyl byddai'n dod yn Gristion. Efallai roedd e'n casau'r peth. Falle roedd e'n casau'r pobl crefyddol yma. Roedd e'n casau falle'r Iddewon crefyddol. Ond nawr roedd e'n casau y sect newydd yma oedd wedi clywed amdano. Iesu Grist. Falle roedd e'n casau. Doedd e ddim yn credu byddai rhywbeth felly'n digwydd. Ond yr eiliad honno yn y goeden. Pan oedd yr Iesu edrych i fyny ac enwi fe.
Wel, dyna chi trawsnewidiad. Mae'n debyg I datgyddiad 3:20. Wele yr wyf yn sefyll wrth y drws ac yn curo. Os cliw neb fy llais I ac gorid y drws, mi a ddea fi mewn ato ef ac a swperaf gyda gef ac yntau gyda minnau. O, dyna chi, mae rhyw fath o ddarlun, yr un peth fan hyn ond diwe. A dyna'n gweddi fan hyn, yr wyf yn sefyll wrth y drws ac yn curo. O, chi ma beth, gyda'r rhai ohono, chi ma fel bethau rwy'n gorfod bangio, taro I giro ar y drws. O, deffrwch! Ond dyna beth yw e, mae'r rhai sydd wedi bod yma, sydd hen wedi mynd. A petawn ni'n gallu siglo'r holl bwlpit yma, a bod nhw'n gallu clywed lle bynnag maen nhw wedi, o, deffrwch! Yma ein curo wrth y drws. O, na fyddwch chi'n agor y drws. O, na fyddwch chi'n clywed I lais e, glywodd a cheis do, fe glywodd a cheis llais yr Iesu, yr oedd e fyny yn y goeden, a doedd e ddim yn ei geisio, ond yr oedd yr Iesu yn ei geisio ef. Wel I orffen cadwedigaeth sicr, o, dyna wahaniaeth oedd y daeth I fyny'r goeden, ac I yna y daeth I lawr. Neud I chi feddwl, mae fel rhai fall yn dod i'r oedfa, meddwl yn sicr o blith rhai sydd fel arfer yn dod i'r oedfa, ac efallai o ran bob sil yr un yw'r daeth, agor y drws, cerdded lawr y stryd, dod mewn i'r capel, eistedd lawr, ar ddiwedd yr oedfa, mas â ni cyn gyntedd a phosib, lawr y stryd, neu'r car, neu beth bynnag, ac mewn i'n tŷ ni, a dyna fe drosodd am wythnos arall. Beth bynnag yw'r darlun, lle bynnag ni'n byw. Dyna I chi hyfryd, fydde clywed tystiolaeth rhywun yn dweud, byddes I allan trwy'r drws, mynd i'r car neu cerdded i'r capel ble bynnag mae e. Cerdded mewn i'r capel, eistedd lawr, meddwl, diflas, dyma ni to. Ond yna yn ystod yr oedfa, y mae'r Iesu'n galwch enw. A mae yna wyrth yn digwydd, ac yna chi'n mynd gatre, a mae'r daeth gatref yn gwbl wahanol i'r daeth yma. Dyna I chi iachawdwriaeth. Dyna cyffro yr Efengyl. Dyna beth sy'n gallu digwydd. Be bynnag tlawd cyfoethog, be bynnag eich personoliaeth, be crefyddol di-grefydd, be bynnag yw e. Dyna beth I ni'n gweld. Dyna wahaniaeth o fynd I fyny'r goeden a dod I lawr o'r goeden. O ath I fyny gyda chwilfrydedd yn unig, meddwl byddai ni weld ac yna cario ymlaen gyda'i fywyd, gyda'i gynlluniau. Falle oedd yn mynd I rwle I swper yn noson honno. Ond dyna wahaniaeth pan ddath e lawr. Sylwch fe rithrodd e lawr. Yr oedd yr Iesu wedi siarad ag e, ac wedi ei enwi hyd yn oed. Yr oedd y gwaith achubol wedi cychwyn. Ni'n gwybod, ni'n gallu dadle bod y gwaith wedi cychwyn yn rhagwyddoldeb, ond ym mhrofiad Zaccheus, yr oedd y gwaith wedi cychwyn o ran I brofiad e. Nid oedd ar y pryd yn ymwybodol o'r hyn yr oedd yr arglwydd wedi weithio trwy rhagluniaethau I warwain at y fan honno, falle mewn rai blynyddoedd bydde fe'n adrodd yr hanes, a wedyn bydde'n meddwl, dyna chi ragluniaeth, dyna chi ragluniaeth, dyna chi ragluniaeth, nath arwen fy llwybrau, pan glywes i'r tro cyntaf mae'r Iesu yn meddwl, licen I weld be mae'n edrych. Ac I chi gallu edrych ar olrhain, ond yn syth ar ôl dod I gredu, chi ddim yn gweld y rhagluniaethau hynny, I chi'n gweld yr presennol. Ond yr unig beth a wybi e nawr yw gelwyr gan yr Iesu ac fe ymatebodd yn syth, dyna yw I brofiad ar y funud, ac fe rithrodd e lawr y goeden, ac fe dderbyniodd yr Iesu yn llawen. O, dyna chi iachawdwriaeth, darlun gwych o iachawdwriaeth. Yr Iesu'n agosau, ac yn yr eiliadau hynny, byddai wedi gweld ei bechod. I ni'n gwybod hynny, os yw'r Iesu'n agos, mae y gogoniant yr Iesu yn goleio'r meddwl, yn goleio'r llygaid yr enaid, ac I chi'n gweld eich pechod, ac mi fydde'r Zaccheus wedi gweld pechadur yw fe enw, ni fedda fe enw gwell. Mi fydde wedi cael y profiad na yn y goeden ac yn dod lawr o'r goeden. Mi fydde wedi ddeall e. Bydde wedi gweld I dwyll a'i falchder e. A byddai'n gweld ei fod yn atebol ger bron Duw. Ond yna wrth weld yr Iesu, fe lifodd y llawenydd i'w galon. Mae'n dall dweud I fod yn llawen. Ond dyna yw wirweddu, o Dduw graslon agor llygaid fy enaid I weled fy angen am waredwr. I weld yr hyn yr oedd yr Iesu yn mynd i'w wneud drosto.
o'r llawenydd sydd yn dod. Pan ni'n gweld fod yr Iesu wedi cyflawni'r ddeddf yn berffaith yn ein lle ni, a'i fod e wedi bodloni gofynion y tad yn fy lle fi. Y llawenydd o weld y byddai Crist yn cymryd y gosb yn ei le. Be bynnag oedd ei ddealltwriaeth o hynny, bydde wedi deall hyn, mae'r Iesu yn delio fy mhechod i, ac ymhen ychydig mi fydde fe ar y groes yn cymryd ei bechod yn llythrenol ar y groes. Ond yn yr eiliad yma fe ddeallodd, mae'r Iesu wedi delio ar cyfan. O dyna i chi gadarnhad i ni'n gweld fan hyn. Sut ydyn ni'n gwybod os yw'r profiad yn real? Beth wedon ni wrthos diwetha am yr cydbwysedd yma trwy ffydd a gweithredoedd. A beth yw ffydd a beth yw gweithredoedd? Mae rhaid i ni ddeall bob un term. Mae yna ffydd ffals ac mae yna ffydd achubol. Mae yna weithredoedd meirw, mae yna weithredoedd sy'n profi'n bod ni'n Gristnogion. Dim un gweithred yn ennill iachawdwriaeth. Ond mae gweithredoedd yn bwysig i brofi yr hyn sydd wedi cael ei brofi yn ein bywydau ni. Adnod 9 a 10, dyma i chi brawf. Yn gyntaf, ni'n gallu gweld, cyn bod ni'n mynd at y prawf, adnod 9 ar Iesu ddwedodd wrtho heddiw y daeth iachawdwriaeth i'r tŷ hwn oherwydd ei fod ynta yn fab i Abram fyna i rwy ti'n rhan o fy nheyrnas i. A mae'r Iesu yn datgan ei gyntaf. Mae'r Iesu'n dweud, y rwy ti'n Gristion. Heddiw daeth iachawdwriaeth i dy di. Felly gallwch chi ddim cael gwell yna. Mae'r Iesu'n dweud, mi rwy ti'n eiddo i mi. Canis mab y dyn a ddaeth i geisio ac i gadw'r hyn a gollasid. Dwi wedi dod i dy geisio di. Nes di ddim ceisio fi. Dwi wedi dod i dy geisio di. Ac heddiw daeth iachawdwriaeth i dy galon di. Felly na'r prawf cyntaf, ond yna. Gweli'r prawf mae ffydd achubol oedd e wedi brofi wrth iddo roi yn ôl yr hyn a gymerodd o'r bobl. Adnod 8, a Sacheis a safodd ac addewedodd wrth yr arglwydd, wele hanner fyna o arglwydd yr ydw i fyny roddi i'r tlodion, ac os dygais ddim o'r eiddo neb trwy gam achwyn, yr ydw i fyny dalu ar ei bedwerydd. Mwy na'r hyn oedd hi'n ddisgwyl yn ôl y gyfraith. Doedd dim angen iddo roi gymaint o hynny am yr hyn oedd e yn eog ohoni. Ac felly mae'n rhoi llawer mwy nag oedd rhaid. Mae yna rhywbeth i digwydd, oes? I ni'n gwybod beth i digwydd, gan bod Iesu Grist wedi dweud, rwy ti'n Gristion nawr. Ond mae prawf o'r peth yn ei fywyd e. Gai ofyn, a oes na rhywun yma heddi sydd wedi clywed yr Iesu yn eich galw? Galwch enw chi. Yn eich galw chi ddod i gredu. Yn eich galw i ddod lawr o'ch coeden o falchder. A phlygu a derbyn o'r Iesu, derbyn holl fendithion yr efengil. A ydych chi wedi glywed, neu ydych chi dal yn ei wrthod e? Ydych chi dal yn cuddio'ch llyged ac yn cuddio'ch clustia chi, dwi ddim eisiau clywed? Neu a o'r diwedd bod yna rhywbeth i digwydd trwy ras diw, bod yr ysbryd ar waith, yn ei ragluniaethau, yn perich bod chi wedi clywed yr Iesu yn galw allan. Tyrd i lawr, tyrd at droed y groes. Tyrd at y groes. Ac yno wrth droed y groes, be welwch chi Iesu Grist a'i freichiau ar led. A'r hoelion wedi cael eu hoelio i mewn. Ac yna'r tywyllwch a ddaeth pan bu farw. A tywalltodd y tad uffern ar Iesu Grist. Ac fe gymerodd e gosb ei bobl. Ac i chi wedi cael eich tywys lawr tuag at y groes, a'ch bod yn gweld ei fod ef wedi cymryd eich cosb chi. Ac wrth i chi edifarhau, wrth i chi gyffesu, a mae'r ysbryd yn dod ac yn rhoi ffydd i chi. Chi wedi trio credu cynt, ond ddim yn gallu. Doedd e ddim yn ffydd achubol, ond nawr mae'n rhoi y gallu chi ymddiried. Ac nawr i chi'n gwybod bod eich pechod wedi maddau. Bod chi wedi cael eich golchi'n wynach na'r eira, a'ch bod yn eiddo iddo ef i'w deyrnas ef. Be newch chi? Yr Iesu a ddywedodd wrtho, dyma'n gweddi ni. Fydd na ryw gartref heddiw
yn gallu dweud, heddiw daeth iachawdwriaeth i'r tŷ hwn. Dyna i chi newid fod, fyswn ni'n hoffi mynd gatre heno. A gallu dweud bod iachawdwriaeth wedi dod i fy nhŷ fi heno i rai. Bydd hwnna'n hyfryd. Byddwn ni'n hoffi petai rwy'n yn pigo'r ffôn does dim signal dyn ni ar y funud tan dydd Mawrth. Does dim ffôn yn canu yn y tŷ newydd. Neu falle bydd yna rhyw neges destun yn dod tua 10 o gloch heno. Heddiw fe ddaeth iachawdwriaeth i fy nhŷ fi heno. Doeddwn ni ddim yn ceisio bore yma. Ond cyn diwedd y nos des i gredu trwy ras Iesu Grist. Na fyddech chi'n ymateb i'r alwad a'r gwahoddiad ar Iesu i ddod i bwyso yn llwyr arno ef. Gadewch i ni weddio. Ddew, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd. Ac yn diolch i ti am yr holl fendithion sydd yn yr efengil. Ac yn gweddio, Dduw, y bydd yr arglwydd Iesu yn cael ei chyhoeddi ac yn cael ei dderbyn ac yn cael ei fynwesu yng nghalonau llawer yn ein gwlad unwaith eto. Dduw, ni'n gweddio bydd ysbryd ar waith yn tywys eneidiau at droed y groes. Tyrd gweithio neu'n plith. I ni'n gofyn hyn o'r tre enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 465. Pereryn wyf mewn anial dir yn crwydro yma a thraw, ac yn rhyw ddisgwyl bob yr awr fod ti fy nhad ger llaw. 465 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân bod gyda chwi oll hyd byth.